Dipersilakan melakukan sebuah atraksi. Iya, Korea. Masih lama, Wak. Berapa menit ya? Oh, bagus. Dua acara. Iya, silakan. Awö zi tenga ba wangoda, ha, si so fowasa, ha. So gara wagia gini-gini. Sio wakanya, halo, sio. Ya halo, ya halo, khönia. Na latiti labobi. Sio wakanya halo. Ya halo, ya wakanya latiti wa masi. Paolo wou masi. Ba hita dania, salamulaya, na ibua bede ba. Ka, tige ke suara da ba na leu-leu ba na iyo. Nah, jelas dia mau, mau. Oke, Father. Salamulaya. Nah, pas. Ae, Father, salamulaya. 9 menit. Awai, awai. Lau, ira satua mafefu ba talifusö, hulö zi manö acara sikat andre nifaluama, he moroi ba wa'owusa, moroi ba zi tenga bö'ö, ba khö ndra talifusö tanö bö'ö si no mame'e tanda kenangan khö nonoda andre. Jadi, hadia kekuranganma, so'amböta ndra'aga, kesalahan, ma'andrö wa'ebolo dödö khö ndra satuama, töra-töra ba keluarga andre. Börö da'ö, handrege da'ö acara nifaluama, ba ma'owai ita fefu. Ya'ahowu. Lau, ira satuama mafefu, awai acara khö ndra sibayama ma'efa'usa ba soda si tenga bö'ö. Bapak Kepala Desa, ira sibayama, ira si tenga bö'öma, ya'ita fefu, hadia tola tahareo domeda? Tola. Lau, iada'e da tapersiapkan ita, tahare'ö domeda.